le boucher. Tiens, t'es donc plus boucher? Dit la vieille au gros homme qui venait de vendre son fonds. Il lui répondit grave, avec un air profond. Non, mais je vais vous raconter comme. Ah, le métier était bon, mais viande, vous savez si ça se débitait. Tellement partout on me réputait que je pouvais pas fournir aux demandes. C'est moi-même qui abattais les bêtes, promis au crochet de mon étal, et je vous crevais comme un brutal, les coups, les poitrails et les têtes. Si je suis si gros que ça me gêne quand je bouge, si j'ai le teint si frais, et le corps si gras, c'est que par le nez, la bouche, les bras, tout le temps je pompais vif du sang rouge. L'animal, c'est pas une personne, je me disais. Pour moi, les bestiaux, c'était qu'une chose. Je trouvais idiot croire que ça rêve ou que ça résonne. Et ceux qui grognent, qui bêlent, qui beuglent, à l'abattoir ce n'est pas bien. Je cognais dessus. Ça ne faisait rien. J'aurais été aussi sourd qu'aveugle. Un coup de maillet bien à ma poigne, je défonçais le crâne d'un vieux bœuf, comme on casse la coquille d'un œuf, et je fredonnais pendant ma besogne. À ceux qui, lorsque le rentre, se lamentaient sur l'oie ou le cochon, je criais. Ce serait plus folichon d'en avoir un morceau dans le ventre. Et dans le trou plein de sanglante écume, on se retournait, creusait mon surin, tel qu'un piquet dans un terrain, pour que l'on veut planter de la légume. J'étais bien bouché par nature. Dame, le coup de masse, ça me connaissait. Et quand mon vieux couteau se dépaissait, il savait trouver la jointure. Mais j'avais la main réussie pour mettre un bœuf en 4 morceaux. Et vite, ça rompait les plus gros os où ce que je faisais grincer ma scie. Pour détailler de la viande qui caille, j'aurais pas craint les plus adroits. Tous mes coups de couperet, toujours droits, retombaient dans la première entaille. Jusqu'à ce beau jour d'ensorcellerie, où vous allez savoir ce qui m'advint. Je me saoulais de sang tout comme de vin, et je m'acharnais à la tuerie. Donc, une fois, on m'amène une vache, bien cagée encore forte en lait, noire et blanche. Et voilà qu'elle me plaît, que je la conserve, que je m'y attache. Je la soignais si tellement la vieille, que de me voir le faisait se déranger. Un de ses songes et même son manger, qu'elle en dodelinait des oreilles. Quand elle me rencontrait, toute follette, bien vite, elle obliquait de son chemin, pour venir me rappeler la main, avec sa langue bleue et violette. Mes autres vaches en étaient jalouses, parce que mes ongles grattaient le flanc, aux grandes ses cornes noires, au bout blanc, qui chatouillaient le front sur les pelouses. Mais un jour, une mauvaise affaire, vu qu'elle tombe, y voyant pas fin, à pic, sur le terrain d'un ravin, et qu'elle se casse une patte, quoi en faire? Elle pouvait bien marcher sur 4, mais sur 3, il n'y avait plus moyen. Même pour elle, il en fallait bien. Elle souffrait. Valait mieux l'abattre. Pour vous en finir, je l'amène. J'avais renvoyé ceux de chez nous. Mais voilà qu'elle tombe sur les 2 genoux, avec des yeux de figure humaine. Bon Dieu. Je prends mon maillet sur l'heure, et je vis mon coup, et je l'ai lâché. Quand je vois la vache qui vient me léger, en même temps que ses 2 gros yeux pleurent, le maillet fut bientôt sur la table. J'appelais tous mes gens, je leur dis, faut pas la tuer, serions maudits, et je fus la reconduire à l'étable. La vache, leur bouteux la guérit. À la maison, j'y ai fait un sort. Elle y mourra de sa bonne mort. Et moi, je ferai plus jamais de boucherie. La vieille dit, voilà ce que ça prouve. C'est que chez l'âme des plus cruels gens, dans les métiers les plus méchants, tôt ou tard la pitié se retrouve. Crois-moi, cette chose, tu ne l'as pas vue, quand même que tu peux le certifier. C'est ton bon cœur qui fut le sorcier. C'est lui qui te donna la berlue.